Kas alas saab astuda tagasi
Ei, ikka ainult edasi. Ja praegu te olete teelahme, aga teid on palju, neid ei jõua kokkugi lugeda. Teid lähevad, loplevad, ruttavad, mõned on võõrad ja mõned on tuttavad. Mõned on auklikud, kivisid täis, mõned kui siledal asfaltil käid. Palju on teid, mis näha ei vaja. Põhikooli lõpetamine on alles algus, suure tee algus. Soovin teile õnne leida üles õige tee ots. Austatud vanemad ja vanavanemad, tänan mõistmise, koostöö ja abi eest. Lapsed jäävad lasteks, saate meil eluteel ikka teie armastus, hellus ja tarkus. Armsad kolleegid, kooli unid on meie sünnamed koos põksunud selles eksamitempos, kus olid ka meie tänased lõpetajad. Ma tänan teid, teie ühenduse ja töö eest. Meid kuulutan tänase aktuse avatuks. Aitäh! Ja
Siis olid meiega kohal Stella ja Kristiina. Kohe esimesel päeval õppisin ära Madis Kirsi kolima. Aga teate, et te olite ja olete siiani minu jaoks kõik erilised, ka need, keda ma praegu ei nimetanud. Nii nagu ema jaoks on tema esimene laps, võib-olla natukene erilisem kui teised, siis jätel ka teie meile alatiseks natukene erilisemaks kui kõik järgnevad klassi. Nende 5 aasta jooksul oleme teiega päris palju läbi elanud. Kui sirvida nüüd natukene meie klassi raamatut, siis milliste lehekülgedel me praegu võiks peatuda? Klassi ekskursioon Lõuna-Eestisse, kus olid kaasas ka vanemad ja see oli suurepärane viis. Sõpruskohtumised Tabasalu kooli 9. klassiga, 5. klassist päkapikumaal käib ja kohtumine Triibuliinega Vene gümnaasiumis, ühine uisutamas käib, piknikud meeleväes. Ja muidugi eraldi pead on kindlasti pühendatud klassiõhtutele. Te olite lihtsalt hämmastavad. Need on vaid mõned üksikud lehekülled meie raamatust. Teist on kasvanud kenad noored neid ja noormehed, kes teavad, mida nad tahavad. Olete kasvanud 9 pereks, kus üksteisest hoolitakse, toetatakse rasketel hetkedel. Aga neid raskeid hetki juba olnudki, kui siis 7. ja 8. klassis. Ja nüüd oleme teiega jõudnud sellesse punkti, kui teile antakse peagi kätte põhikooli lõputunnistus. Küll tahaks loota, et see ei ole esimeseks ega viimaseks, vaid saab hüppelauaks järgmistele. Austatud lapsevanemad, mul on hea meel, et ma teid tundma õppisin ja julgen täna öelda, et meie koostöö sujus suurepäraselt. Teie olite need, kes mind toetasid, suunasid, andsid nõu. Selliseid lapsevanemaid sooviksin endale veel ja veel. Olge ikka oma laste kõrval, toetage neid, nagu te olete seda siia teinud. Ja vahel, kui teie poegade tütarde peade kohal on tumedad pilved, siis olete teie need, kes aitavad pilved laiali, kes vajavad pilved laiali ja toovad väikese välja. Ma arvasad 9. Mul on teile viimane palve. Tõsemale püsti. Ja moodustame palun ühe ringi. Võtame üksteise õlgadest kinni. Ma tahan, et te jätaksite kogu eluks meelde selle õlatunde, soojuse, ühtekuuluvuse. Kui kellegi teist on raske, siis teate, kelle poole siit ringist pöörduda. Sest kahjuks pole elu üle välja sirge teel, vaid sellel teel on omad käänakud. Kellel rohkem, kellel vähem. Ma soovin teile südamest õnne, edu ja tuult tiibadesse. Aitäh teile! Ja nüüd tänase aktuse kõige pidulikum hetk, põhikooli lõputunnistused. Sellest aastast alates on meie vabariigis kasutuse uus lõputunnistuste blankett ja lisandunud on ka hinnete leht. Ja nii, nagu iga klass jätab maha jälje, on ka see klass saanud hakkama järjekordselt millegi erilisega nimelt. Nad on teinud selles mõttes kooli ajalugu, et selles klassis on meie esimesed põhikooli kiitusega lõpetajad. Ma palun appi klassi õpetaja. Ja kõige esimesena saab lõputunnistuse Anne Koobast, kes on lõpetanud Karmisti Gümnaasiumi põhikooli kiitusega. Lisaks
aukiri töötidab tegijat, tubile õpilase omavalitsuse liikmele ja aktiivsele organisaatorile ning lisaks ainealane liituskiri põhjalike teadmiste eest ajaloos, ühiskonnaõpetuses, matemaatikast, muusikast ja arvutiõpetuses, mis tähendab lõputunnistuskiitusega. See, et selle tunnistuse on kõik viiele ja kõik riiklikult ühtlustatud tasemega eksamit on soovitatud viiele.
põhikooli lõputunnistuse saab Mailis Lamp. Lisaks tänukiri tööriida tegija tugile õpilas omavalitsuse liikmele ja aktiivsele organisaatorile ning ainealane kiituskiri põhjalike teadmiste eest muusikast ja käsitööst. Gümnaasiumi põhikooli lõpuosa põhikooli lõpetab Edgar Martset ja lisaks ainealane kiituskiri põhjalike teadmiste eest vene keeles. Kooli lõputunnistuse saab meie kooli üks töövikutest Marianne Stisamu. Lisaks ainealane kiituskiri põhjalike teadmiste eest muusikas ja käsitöös. Keegi on öelnud, tark, tupi, teise vigadest.
Ja teise teises. Minu tahame teile laulma. Õpetajatega ja teie sõltadega. Ja see laul on kirjutatud maakera teise poole. Ja tegelikult selle laul on kirjutanud üks isa lapsena. Ja selle laulu sõna on küll ingliskeelne. Ja teie saate selle suurepäraselt aru, sest teie inglise keele lõpueksami tulemused olid lihtsalt hiilgavad. Ja kes aru ei saa, siis see laul räägib sellest, et toetu minule, kui sul on raske, sest ma olen selles olukorras juba olnud. Toetu minule. Mis sest, et olukorra peavad üle peale. Ja ma tunnen sulle appi ja ma annan sulle oma käed. Ja me laulu valisime selle laulustu sellepärast, et te olete üks väheseid klasse, kui mitte rohkem siin koolis, kes pidevalt oma vanematega teeb küll väljasõite ja koosviimisi ja lõpetamisi ja see on üsnagi enne olematu. See tähendab, et see käsi on teil kodus olemas. See käsi on sul sõprade näol olemas. Ja see käsi on sul ka õpetajate näol olemas. Nii et me tahaksime seda anda, aga me kõigime teile selle laulu. Niisamuti on väga lühikene see aeg. Me tuleks saas
mis me oleme koolis õppinud. Kuidas need koolipäevad kümenisid ja lõpud tunnevad näisid. Nüüd tagasi vaadates tundub, nagu oleks nad väga ruttu. Isegi liiga tuleb ei saanud. Alles see oligi matemaatika õpetaja ütles 5 kuud eksamini. Ja ime kiirelt sellest 5 kuus 2 nädalat. Ja nüüd on ka eksamid selja taga. Üks eluetapp on meil läbi. Lõppenud on aastad, mil saime hariduse põhialused. Ja meil kõigil on ka meid uus eluetapp. Palju vastutusega. Võib-olla isegi pöörde poolt meie elust. Erinevad valikud ei ole meie teid lahku viia. Siiski, meile valatiseks ühendama tänane päev, mil me oleme siin koos. Need hetked, mis me siin veedame, ja need tunded, mis meid praegu kordavad. Kuule valatiseks meie elu tähtsaks osaks. Siit saime endale sõprule tuttavaid, kes jäävad kogu eluks. Nende 9 aasta jooksul on meie kõrval olnud ka õpetajad. Ilma veeleta me täna siin ei oleks. Nad on meid aidanud ja suunanud, rõõmustanud koos meiega ja meie pärast ka muretsenud. Meie sügav kummardus teile. Siinsetest lõpetajatest on alates 1. klassis õppinud ainult Edgar Laatsepp. Tema õpetajaks oli Irina Hendrikson. Kahjuks ei saada täna meie kolma. Talle saadame lillad koju. 2. ja 3. klassis oli õpetajaks Inga Jüriaja. Kahjuks pole ka teda täna siin. 4. klassis õppisime õpetaja Aire käel. Kahjuks ka tema puudub. Veel on meil oma tarkusi jaganud järgmised õpetajad. Me palume nad kõik lavale. Õpetaja Ülemõnu. Nüüd palun suur aplaus meile tehtud tööle.
ammugi üle ja algkõõul jääb kaugele maha. Lubad mõnikord tagasi tulevad nad sinu südamehukse taha. Küllab nad lihtsalt on selliseks loodud, et häid sõnu julgevad vaid mõelda. Isegi lillid ei saanud sul toodud ja tänada tihtagi öelda. Õppimisvaeva saitasid näha, siit said tarkuse teradi pähe. Püüdsid neist väänikust inimest teha ja muret ei olnud sul vähe. Kallis koolirahvas, lapsevanemad, külalised ja meie kallid õpetajad. Käes on päev, millest olete liiga unistanud. Ja olete taga väga kaua oodanud päevast päeva, veerandist veerandisse, eriti kõik need viimased päevad. Valmiski gümnaasiumis on omapärane kool, millest te olete igaüks endast midagi andnud. Päris algusest esimesest klassist peale on meie raudvaja varad siin koolis ju ainult ekkad. Kõik ülejäänud on tulnukad. Üle Eesti kokku kogunenud ühe mõnusa vahva ühise klassi kokku pannud. Ja kuna minu lõpetab selle aastal siin klassis kolmas vulastest, siis võin mina seda juhtult öelda, ei ole ühelgi teisel lapsel olnud niivalt üksmeelset klassi. Selle klassi puhul on üks hea plus see, et ükskõik mida sa välja mõtled, ükskõik mida sa välja pakud, mitte iialgi, mitte üheski vanuses ei ole tulnud seda põhilist teismelise vinguvat tunneviisi, miks just mina? Kas keegi teine enam või miks? Siin klassis lihtsalt tehakse asi ära, jagatakse oma vahel ära, kes mida kuhu paneb, teeb, toob ja mitte iialgi ei ole sellega probleemi, nii et see on see fantastiline klass olnud. Ja hoidke seda sõprust ja kokku kuuluvast ka edasi alles, ka siis kui te järgmine sügise laiali lendate, kes kuhu oma haridusteed jätkama. Koolile tehtud vaevades ja kõigest, kuna see klass oli klass, kellel olid probleemid päevikutega, siis ei saame jätka koolile mälestust andmata, palun siia koolidirektorile, loodame millest ilmest, et järgmine aasta saab kool endale öökullipildiga päevikud, mis jääb siis tõesti koolipäevikuks. Ja mis puhutab meie lapsevanemate jaoks lapsekeseks klassijuhatajaks, tule sinna nüüd enelmeid ette siia. Eks me siin noorukest oleme kasvatanud, oleme nii suurele määrkõstus. Mille ühendus, aga me näidame ka unistused, et sina oled kõik meie unistuse lükkanud kõik oma isikliku pereplaneerimisprobleemid pikalt edasi selleks, et lastega koos lõpetada. Pea vastu veel kolm aastat ja võta vastu oma elunistus, sa ütlesid, et sa igatse meil ole paljasi kõik. Soovin teile sellele teile jõudu
jaksu, tarkust ja vastupidamist. Tänan õpetajaid, lapsevanemaid, kes on oma panusega kaasa aidanud sellele, et need noored inimesed täis pühalikus siin pinkidel oma esimesi lõputunnistusi kätte on saamas. Kodu on koht, kus laps saab esimest korda teada, mis on hea ja mis on halb, mis on õige ja mis on vale. Kodu on soojus ja armastus. Ja siis ühel päeval anname me pikkadeks tundideks oma lapsed õpetajate hoolde, et nad omandaksid tarkust. Ja nii läbi pikkade aastatele. See on lapsevanemate ja õpetajate omavaheline osadus. Nii mõnigi emanõte, alles ta oli nii pisike poiss või tüdruk. See tundub, nagu oleks olnud eile. Täna oled astumas ristteele ja valimas õiget rada. On nii hea, kui su kõrval on mõistvad vanemad, vanavanemad, sugulased ja sõbrad. Oluline on, et su kõrval on su õpetaja, kes on sind alati valmis toetama. Õnnitlen teid kõiki ja soovin teile tuud piisadesse. Ja mul on suur au linna valitsuse poolt üle anda 100 pilti vana Paldiskist raamatud tugitöö õpetajatele Anne Koobas. Sa kallis pead ütleda siin.
Mm-hmm.